bang magkasilasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bang sa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggum. Magtulung ta bang magkasilasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggum. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggum. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggum. Misan kita kibutang, masi pa in atay nakakalang. Pasannyang kaw bagay, sa di' na aku masalay-bulay. Diyayu in ablang, maglalayu in daplakan. Magsusuuk in adlaw, Magtapuk kaymu jantung. Di' mu in luha' pagkatumtuman iinda'. Niyatun ku way na dum, di' na dumatung in kunsum. Busan ta in waktu ha lugay awn pa adlaw mu. Sari na mahalu-hilu, ayaw sadja ikaw in mahilu. Bang sadja mapangayu, di' na kaw magalayu. Kāku', waktu di' na lupasun, bang ikaw iniwan. Pagpanuhun. Busan ta in waktu ha lugay awn pa adlaw mu. Sari na mahalu-hilu, ayaw sadja ikaw in mahilu. Ayaw sadja ikaw in mahilu. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 46 minit, ha maynatin ini 10:46 in the morning. Buenos dias, Syudad Zamboanga, maayung buntag sa tanan. Siyempre, no, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yan na isab in program ta Radyo Singkawman. Ayan, manga kabarangay, siyempre, no, hambuuk na isab adlaw, mahinaat, no, malingkat. Siyempre, no, malingkat in adlaw ta, labi-labi na isab ha manga ini nakamonitor, nagdurungug katu'taniyu duun isab, no, kanda ama', kanda ina', kanda babu', kanda bapa'. Siyempre, in manga budjang lingkatan iban subul hansaman. Kaya tamu, manga kabarangay, isab in lingkat iban sin hansam, no, in lingkat iban sin pagkahansam laung ta. Yaun, bukun sadja, no, bukun sadja yan ha pamayhuan amun laung niya subay pansung ilung, no, subay malanjang, di ba, mataud, no, kaya tamu ini maluag, oh, iban grabe in laggu' sin amun meaning sin kita hansam, kita malingkat. Ha, yaun. Iban kabarangay isab ba, amu laung niya ini importante, no? Importante amun laung niya ini subay mu siya dirihilan, no? Color, warna, kulay, di ba? Amu yan in hambuuk isab ha manga nagpapalingkat, iban na nagpapasawa sin ha adlaw pa adlaw kabuhi' ta, amun in sawa, in lingkat, no? Atawa in warna awn kita. So, manga kabarangay, isab bihaun, siyempre, no, ha lawm sin 1 jam iban tunga', yari na isab kita ha programa ta Radyu sin Kawman, no? Ini way pagmiskin, way pagdayahan, minsan isab laung ta hisiyu, welcome, no? Especially po sa mga nakikinig ngayon sa 1116 DXAS, your community radio. Ito pong programang Radyu sin Kawman, ha lawm sin 1 jam iban tunga' yaun, no? 1 and a half. So, mura alas 10:30 hasta alas 12. Okay, siyempre, no, welcome sa ating community radio. Ayan. Ang mga nagdurungug duun sab, siyempre, yan, Hawaii, yan, oh, yan, sab aku imiban kaniyu. Ha mga, siguro, yan, ha mga piyaghihinangan nila, no? Hello isab kanda madam, kanda sir, kanda bossing. Siyempre, pa mga boss natu' taniyu yan. Ha mga sila isab, ha, amun magsukul, di ba? Magsukul kita isab, ha, pagsarang-sukulan ta ini amun, kaya tamu kabarangay, ha mga nagdurungug isab, ha, honestly, no? Ha mga nagbi-business. Kita naghihinang, bunnal, siyempre, in function ta, amun pahinang kita, di ba? Pupunta tayo sa trabaho para gawin yung ating responsibilidad. Pero, kaya tamu kabarangay, hambuuk isab ha mga mabaya' ta pagsarang-sukulan, no? In mga tagdapu sin piyaghihinangan ta. No? Yung mga may-ari ng ating pinagtatrabahuhan, no? Especially yung mga tindahan, no? Especially yung mga restaurant. Kasi mayta' kabarangay, yaun, awn aku isab ini kiyakilahan, tagdapu sin hambuuk isab, laung ta business, ha? Oo. Ini sampay pa bihaun, laung pa niya, mabaya' na tuud siya kumawa' ini assistant. Kiyariagat li saka assistant, kiyariagat li saka mga trabahante. Pero laung niya in problema, mahunit pa tuud magpagadji. Di ba? Mahunit pa magpagadji. Kasi mayta', no, kaya tamu ikaw nagdurungug bihaun, no, bang kita naghihinang. Yaun, kita, in piyaproblema ta sadja, bang kunu' maggadji. Sa' kaya tamu in tagdapu sin tinda, in piyaproblema nila is bang hawnu kawaun in amun hipanggadji katu'. Oo, no, kaya tamu kabarangay kasi, in awn mga adlaw, bukun sibu'-sibu', di ba? Hindi igual el kada dia, no? Oh, yung pang-araw-araw. Kaya tamu bihaun ku ra kiyahatihan, tagna' yadtu kabarangay, yaun, bihaun, way na pagpi'. Way na pagpiun tinda, no? Yaun kaya tamu makasusa. Makasusa, no, bang in hambuuk tinda, siyempre, kulang in magsud, kulang in magpami. O, kaya tamu unu in makasusa didtu, bukun sadja para ha tagdapu, sa' ha manga naghihinang didtu. Kasi mayta', bang yan magtambul, ha, in muna-muna, siyempre, kalawaan hinang, ha, hangkan na kabarangay, yaun, ini kita, ha manga naghihinang duun isab, no, ini, awn time, istrikto, awn time, ha, biya' mapasu' in u sin tagdapu, sa' hinangun ta pa rin isab unu in mahinang ta. Kumbaga, magtulungan. Oo, no? Tabangun ta isab in amun ha piyaghihinangan ta, no? Yung pinagtatrabahuhan natin, tulungan din natin sila. Ayan, siyempre, ha manga nagbibiyahe bihaun, manga kabarangay, ha? Oo, kamaya kamu isab, ha? Hinay-hinay. Oo, siyempre, ha manga himahali. Oo, ayan, ha? Awn manga himahali. Siguro manga mangi' parasahan. So, minsan biya' tu, ha waktu ini kabarangay, isab, ha, yaun kitaniyu magsama-sama. Oo, ha manga simple-simple, sa' malami topic natu' taniyu isab bihaun. Oo, unu in biya' manga topic ta isab. Ha lawm sin 1 jam, iban tunga' yaun pag-imun-imun natu' taniyu. Yari kabarangay, ha, pagsulut-suluti. Pakikipagsundo. Di ba, ha, ini, awn tuud time. Bang sadja laung niya manjari hikabalik, ha, yaun, awn manga ha kabuhi' ta, no? Biya' yaun nga kabarangay, di ba? Ha manga ini katu', di ba? Katu' taniyu, no? Amun, awn ba manga tau ini na di' mu mabaya' mara magkita', no? O, di' mu mabaya' dahun ini magbichara, di ba? May manga ganun, no? O, awn manga tau na di' kaw tuud mabaya'. Atawa minsan, laung niya, pamilya. Ha, yari isab, no, amun malugay na, awn manga pagpangdada', ha, oo. Awn manga way piyaghatihan, no, may manga tampuhan, no, may mga kaibigan na hindi natin kinakausap, no, amun ipangasubu, no, maunu-unu. Kamusta? Okay, siyempre sa manga kabarangay, in topic ta bihaun, bukun sadja amun pagdihil, amu laung niya, makapagsulut atawa pagmaap-miapi, no, sa amun in proseso. Awn da isab siya proseso. Kita' mu, no, in kabuhi' sin tau. Ha, ini, biya' kita sin manga nagpa-process. Oo. Ha? Unu in hati niya bang amu laung ta nagpa-process ini, no? Di ba, para kang pupunta sa abroad. Atawa minsan mag-apply hinang, di ba? Mag-apply hinang, chamba. O chenebes lang gayud akil, automatic, di ba, parang no hay maya cosa, proseso, proseso, diretso, trabaha dayun, chamba. Chenebes lang siya. No, bihira lang talaga yung ganon. Kasi mayta', no, in kamaumuhan niya, awn proseso, di ba? Awn pa kita manga subay atawa dapat na hinangun. Kita' mu kabarangay, awn hambuuk istori ku. Awn hambuuk adlaw, ini tiyawagan aku sin hambuuk bagay ku. Laung niya, mabaya' aku laung niya mag-sideline. Sideline, ha? O, laung ku, unu in hinang, laung niya, biya' ini in hinangun ta. Okay, so laung ku, unu in kagunahan? Wayruun na laung niya ini kagunahan, automatic pwede na maghinang. Uy, di ba? O, so, kaya tamu kasi kabarangay, bang awn proseso, di ba? Yan, ha manga nagdurungug, ha, siguro pa yung manga nakakuha na ng mga passport, di ba? Bang awn proseso, hati niya awn gastu. Ha? Si tiene proseso, tiene gasto. O, el partner de ese, gastos. Di ba? Kapag meron tayong mga pinaprocess, bihira lang yung libre. Di ba? May dapat kang bayaran. Oo. So, biya' tuud isab kabarangay. Kita' mu, ha, in kabuhi' ta, no, awn katan, biya' kaw nagtatanum. Ha? Bang kaw ini, bang kaw magtanum, di' yan automatic awn bunga niya. Ha? Ini, bang kita mag-school atawa bang kita nagpapa-school. Ha? Siguro ha manga kabarangay ta bihaun, di ba? Unu baha'? Unu na, unu in tiyatali' ta, unu in biya' kabayaan ta, no? Ano yung dini-desire natin ngayon sa mga pinapaaral natin, ha? Sa, ini, siyempre, pagsud pa lang niya grade 1, pag next year, di' siya manjari professional na magtuy. Proseso. Ha? Pag-ubus niya mag-grade school, mag-high school. Pag-ubus mag-high school, senior high. Ubus sin senior high, mag-college. Ubus sin mag-college, mag-board exam pa yan. Atawa mag-proseso. Proseso, ha? Ini katan. Kati, no? Unu in pinaka mabiskay na kuwan, nakawa' mu? Ha? Katan limabaw yan proseso. Minsan, biya' tuud isab kabarangay. Minsan kita tau isab, bang kita kasakitan. Bang kita masakit. Ha? Oo. Bang kita kasakitan, bang kita masakit. Awn yan kuwan, no? Awn yan, laung niya, ini proseso. Ha? Oo. Ini inut-inut, subay bukun yan siya bigla-bigla. Biya' tuud isab kabarangay laung niya in, amun laung ta magpaawn sin, ha? Mapabalik in paghatihi iban laung ta amun pagsulut-suluti. Oo. Awn adlaw, ha, bukun san hati niya, no? Ini, siyempre, tanda' sin amun hangan sin kasabunnalan, di ba? Sa pagpapakatotoo, siyempre, kung nandun na, no, nagkaroon ng proseso, nandun yung pag-uusap, nandun yung, amu laung niya, ini, awn na nagpasulut, di ba, no? May kuwan na. Automatic, siyempre, na iyanun ta, sulut na. Oo, sulut na. Hati niya kasi sin sulut niya ini, kabarangay, amun wayruun na, di ba? Wayruun na unu, kumbaga, in biya' tiyataw, no? Wala' ka nang dala-dala. Oh, way na kaw unu-unu diyara. Diyara amun laung ta ini ngi-atay. Oo. Ha? Kumbaga, wayruun na unu-unu hikasakit. Oo. Pero bukun biya' yadtu kasimple, siyempre. Bukun biya' yadtu kasimple. Ini, biya' ba sin, kita, bukun man sukat na bang kita pa hospital. Ha, awn masakit kaymu, diretso kaw pa hospital, automatic, malawa' magtuy. Paggiik mu sin lawang sin hospital, kaulian na magtuy. Hindi ganon, di ba? Lumabay pa siya proseso, no? Awn pa nga, lumabay pa adlaw. Depende pa ha sakit. Ha? Bukun biya' yadtu kasimple sa' ini inut-inut. Inut-inut. Ha? Inut-inut. Okay, ha? Siyempre, ha manga nagdurungug isab, baka mabaya' mag-comment, no? Atawa mabaya' isab magpara sin manga feedback nila. Pwede na isab kamu mag-text, ha? Awn kita text line, yari in cellphone number ta, 0916-296-6625. Okay? 0916-296-6625. Oo, social media account isab natu' taniyu, no, manga kabarangay, no? Yan in social Facebook account ta isab, ha? 1116 DXAS, your community radio. Okay, no, siyempre, biya' yadtu nga, kabarangay, yaun, amun, in magpaawn. Di ba? Siguru awn manga nagdurungug isab kātu'niyu, no? Di ba? Kahapun da, kahapun atawa kaina, yaun ini, mayta' kita magda, no? Kaya tamu, kabarangay, di' ta isab, amun di' isab aku umiyan na kiyahatihan ku katan. Oo, atawa kaingatan ta. Pero ini, siyempre, ha? Siyempre, ikaw yung argabyado. Ikaw yung, kumbaga, nasaktan. Na, oo, manga biya' yadtu, ikaw in kiyasakitan, na, ikaw in biya', para kaymu, no, estimation mu, ikaw in biya' lugi. Oo. Sa', minsan, ini amun, yadtu na in kuwan, no? Yadtu na in realidad, oo, na awn kasi way piyaghatihan, no, atawa awn piyagsagaan. Sa' kita mu, kabarangay, isab, laung pa di, biya' ba sin pali', biya' sin sakit, hisiyu in tau isab di' mabaya' kaulian, no? Sino ba naman yung tao na ayaw gumaling? Kaya nga, no, kaya, atawa di' sa kan magpara isab pa magpaubat, ubus pagdatung mu didtu, di' mu pa, di ba, di' mu pa paubatan ini in pali'. Ha? So, hangkan na nga, the same day sa kabarangay. Ubus, siyempre, ikaw kunu' tahun na in lumabay. Biya' ba, yari ha, pa manga nagdurungug, no, siyempre, normal. Aw, awn aku bagay, ini takisa, nagkita' kami. Ubus, kita' ku in siki niya, no? Ini tabiya' sa ba pa manga nagdurungug. Kita' ku in siki niya, laung ku, mayta', awn yan kuwan, ha? Unu yan? Unu pali'? Laung niya, biya' ini, mataas in kuwan, sugar. Biya' laung niya, Brad, kuwan, ini, biya' diabetic aku laung niya. Uy, laung ku kaniya, biya' yadtu isab ba? Kasi mabasag laung niya magkaun. Ha? Oo. Ini, na laung ku, unu in plano mu biya' yaun, unu in hihinang mu? Na siyempre, laung niya, ha? Bang kita taga sakit na, magkuan. Ini mag-adjust. Oo, mabaya' ku laung niya ubatan. So yadtu na nga kabarangay, inut-inut, biya' yaun isab, ini inut-inut na isab siya nagkukuan. Ha? Amu, unu ini, iyuubatan niya. Minsan pa yan, iyanun mu laung niya, masarap laung niya in kumaun. Sa', siyempre, awn kiyakananaman mu, di ba? Awn iyananam niya, awn masakit, awn makatul. So, iyuubatan. So, the same na sa kabarangay, di ba? Di' man yan amun laung ta pasaran ta. So, kat na awn kiyakananaman, pasaran mu na lang. Di', amu yadtu nga in hambuuk ha manga magtuy matali ta hinangun, in unu. Ha, lumawag magtuy ubat. Bukun kasimple magtuy kaulian sa' ini, in mahalga' didtu amun, awn magtuy kita hihinang atawa awn magtuy, ha, magtuy tatagnaan. Di ba? Magtuy tatagnaan, di' ta pasaran. Ha? Di ba? Pag-ubus palian, yung bang, kumbaga, magkakaroon ng assessment sa sugat, tapos ubatan, di ba? Ubatan mu na siya. Kasi ini, di' mu pwede, atawa di' mu manjarian pasaran. Hangkan nga kabarangay, yaun ini, katu'taniyu, no, laung pa nga di, awn ba kita? Ha, manga ini, tiyu' da, way bakas ba, no? Way piyaghatihan, di ba? Awn lang tiyu'-tiyu' laung ta misunderstanding. Oo, sa' biya' manga malugay na. Oo. Ha, malugay ta na biya' manga piyagpalabay sadja. Oo, kamusta? Maunu na yadtu, no? Unu in biya' manga, kasi mayta', no, amun pangasubu sadja, di ba? Mayta' awn manga tau, maluhay mu sila dahun magsulut, iban awn manga tau amun mahunit. Di ba? Kahunitan ka o minsan amun laung ta umasip magbalik kanila. Oo, awn, di ba? Awn duwa klase sin tau. Awn kaibanan, di' mabiskay ra. Ha? Oo, day-day da. Magtuy solved na atawa settled na. Pero awn isab kaibanan ini malugay. Malugay, no? Unu in manga kuwan ta, no? Unu in manga unu in hinangun ta. Ha, katumtuman ku nga awn bakas yadtu story, no, magtaymanghud. Ini, kasi in manghud niya, yaun minig ha lugar nila, minig ha hula' nila, way pagbaid. Minig sadja. Pag-ubus, tahun in limabay na siyempre, ha, minig na, way baid, way na namayta' bang ku'nu magbalik. So, bihaun, ini in amun bininan niya, ha? Siyempre, ipat in lupa', no? Ipat in lugar. Sampay, siyempre, limingkat, dimayaw, okay, awn na paghula', awn na pag-usaha. Nagbalik in brother, no? Nagbalik in manghud na malugay na nalawa'. Ubus, mabaya' kawaun in lugar niya, mabaya' na kawaun balik in lupa' niya. Ha? Wayruun ini unu-unu. Way minsan laung ta explanation. Oo. Basta in kaniya, kaku' ini, kawaun ku. So, kaya ta man tu kabarangay, yaun in, biya' ikaw kunu' isab, di ba? Kita. Oo. Amun, way minsan unu-unu. Ha? Ini explanation. Oo, ha? Pagpahati sadja. Oo. Ini depende na yan, tubang kaw hatihun. Oo, sa' in amun magpahati. Ha? Tanda' isab laung ta sin pagpakita' mu sin pag-addat. Ini iban pagpakita' mu isab sin pagpahalga'. Magpahati. Oo, magpahati sadja. Ini ipaingat mu sadja bang mayta' na bihadtu. Oo, sa' bukun sa yadtu isab amun ini himuhuwat-huwat na kahatihan kaw magtuy, pero at least piyaingat mu sadja, no? Piyaingat mu lang. So, kiyawa' na in lugar niya balik, sampay, way, ha? Biyadtu sadja. Kaya tamu kabarangay, yaun, awn ba time, ini, kaya tamu ito nga, bukun man yan kita lugi. Bukun kita lugi. Ha? Bukun kita lugi. Iban bukun da isab aksidente, no? Hindi, yung bang, yun yung malaking, kumbaga, analogy, no? Kung iisip-isipin mu lang, hindi aksidente na yari kita. Ha? Kaya tamu awn aku ini kiyahatihan isab pila adlaw limabay-labay, no? Amun, hawnu kita hibutang, ha? Ini maiyan mu tuud na para tuud didtu. Oo. Awn tuud waktu kabarangay, awn tuud manga adlaw, no? Hibutang kita ha waktu amun hawnu kita. Para hawnu tuud kita. Oo. Hindi ba kaya, kuwan, no, akil abla sila, way laung niya tiyuud. Kaya tamu, amu kan manga kiyahatihan ku. Ini ha waktu ta, no, wayruun tuud laung ta aksidente. Ha? Hibutang tuud kita, dahun tuud kita, pa yaun lugar na hawnu tuud kita. Oo. Unu waktu, unu adlaw, ini dahun tuud kita. Ha? Mabaya' kaw iban sin di' awn time para ha katan. So, kabarangay isab ba, misan amu laung ta simple. Oo. Maunu-unu kita. Kamusta isab, ha, in pangatayan ta ha adlaw ini. Oo. Didtu isab ha manga malugay na. Ha manga tau isab malugay-lugay na way ta na nara nagkita', no? Way ta nara nagbichara. No? Misan amun laung niya simple, ha, ini kamustahan, nahinang ta ba yadtu? Oo, atawa awn ba kita? Awn ba kita hihinang isab para maawn in amun laung ta parsugpatan, ha, ini iban sin manga sila. Iban kaya tamu kabarangay, naawn sadja in way paghatihi. Sa' kakilahan ta sila, no? Kakilahan ta. Bukun yan amun di' mu siya kakilahan. Kakilahan ta. Amu sadja, naawn sadja in di', ha, di' laung niya, laung pa ha Tagalog yaun, ha, yung hindi pagkakaunawaan. Ha, oo, naawn sadja yadtu, sa' magkilahi. Kakilahan ta. Kakilahan mu. No? Yaun, hangkan manga kabarangay, biya' yaun isab, pahambuuk-pahambuuk, pakaniya-pakaniya kātu'niyu, no? Yan isab in manga tiyu'-tiyu'. Ini malingkat ta tumtumun, ha, taliun isab bang kamusta. Maunu-unu na ba in manga, ha, sila yadtu? Amun naawn in di' paghatihi. Oo, baka awn sadja isab duun na way sadja, no? Naawn sadja isab in biya' way naghatihi. So, kamusta? Kamusta yadtu kabarangay, ha? Kasi mayta', oo, in waktu nagdaragan, oo, asal da isab laung ta bunnal, ha, way man sab kita tuud ini pagsusunan, sa' amu, siyempre, ha, ini, awn kita mahinang, awn kita sa mahinang kabarangay, sambat ku pa nga, no, para gumuwa', para kakitaan isab, no, in lingkat sin adlaw, in lingkat sin waktu, na yari pa kita. Yari pa kita isab, no? Asal sa bunnal in kita ini lumabay sadja. Sa amun ini in nagpapabug-at iban nagdirihil isab sakit ha pangatayan ta. Subay ta ubatan. Ha? Subay ta ubatan. Alright? No? So, ini baka awn. Baka awn lang isab. Bang wayruun na mas malingkat, no? Mas much better kung wala tayong mga dinadalang mga, kumbaga, sakit ha pangatayan. Ha? Alright? So, time check, ha? Ini, lisang pa ta isab na, iban pa tag 2 minute, hamay na ini manga tuwan, manga dayang. Magbalik pa in program ta sa radyo sin kawman, pag-ubus sin pila kalangan, iban laung ta, amu laung niya, mag-water break na kita. Aku Utu' Mubin, yari isab in program ta Way Pagmiskin, Way Pagdayahan, Radyo sin Kawman, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Simandung kaw, dayang. walang panasadya. In pagkasi-lasa hangkarain ta. Misan kita nabutas, ayaw sadja lupaha. In manga liyabayan ta. Tagay, misan kaw malayu' na. Ayaw mayan aku inda lupaha. Subay mu tumtumun in manga bakas janji ta. Pagkamatay mag-unung kita. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Dayang, misan kita nabutas na, ayaw mayan aku lupaha. Kalupahan mu na ba in manga bakas biya' kalabayan na? Sari na. Dumuga na in kalangan ini. In tanda' kasi iban lasa. Dayang, bunnal hati in bayta'. Tunang panagnaan ha atay di' malawag. Minsan puan tahunan, masi ha pangatayan. Kasi-lasa mahunit pa pasal. Dayang, dumuga in kalangan. Dumuga in kalangan. Minsan in baran di' mu na kalagihan. Subay mu tumtumun in bakas kaliyabayan. Subay mu di' kalupahan. Oh, dayang, malugay na. In baya' ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, mamisara I love you. Pasalan inda miskin na aku. Oh, dayang, malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Oh, dayang, malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Sabab inda miskin na aku. Sabab inda miskin na aku. Alam mo bang higit 500 bata ang namamatay kada taon dahil sa road crash? Kaya para iwas disgrasya, narito ang ilang road safety tips. Stop, look, and listen. Bago tumawid, palaging huminto para tumingin sa kanan at sa kaliwa. Tingnan at pakinggan kung may parating na sasakyan. Huwag maglaro sa mga kalsada. Hindi safe maglaro sa kalsada dahil sa mga sasakyan na dumadaan at baka masagasaan ka. Huwag mag-cellphone habang naglalakad. Kailangan ng buong atensyon kapag naglalakad sa daan. Baka madapa o masagasaan kapag nagse-cellphone. Tumawid lang sa tamang tawiran. Para palaging safe, sa pedestrian lang tayo dapat tumawid. Hawakan ang kamay ni Daddy or ni Mommy kapag nagtatawid sa mga kalsada. Tuwing tatawid ang mga bata, mas mabuting may kasamang matanda. Tandaan, para maiwasan ang aksidente, maging responsable sa daan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng 1116 DXAS Radyo Komunidad. Oras na, Zambasul Ta! Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga. Balita, impormasyon at inspirasyon. Oras na, Zambasul Ta! DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan, ampa mu inda pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw inda di' pagkalupahan. Okay, manga tuwan, manga dayang, ha, yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman. Siyempre, ha, ini masi-masi na kamu isab nagdurungug ha 1116 DXAS, your community radio, ha, hambuuk isab ha manga radio station di ha Siyudad Zamboanga na labi na kaiman-tahun. In station isab ini, siyempre, no, non-profit, non-commercial, ini sa masi-masi nag-ooperate isab, manga kabarangay. Okay, yan, salam isab ha manga nagdurungug katu'taniyu ha 98 barangay sin Zamboanga, no? Kaya tamu kabarangay yaun ini busy. In daran sin kabuhi' ta, no? Ini bukun na malaggu' tuud in awn tuud, di ba? Awn tuud laung niya napinda. Awn tuud nabagu. Oo, no? Awn tuud ini nag-improve. Mayan ta isab siya nag-improve. Oo, labi na isab ini ha daran sin kabuhi' ta. Makastu pasal mataud na pagpipian. Amu yan in realidad niya, no? Nagiging magastos kasi marami nang pagpipilian. Oo. Bunnal niya, no? Marami nang pagpipilian, yung iba kasi simple lang. Hindi mo na kailangang pahirapan pa yung sarili mo. Kaya, awn tau, siyempre, didtu na hadja kita ha simple. Ha? Ini, di' na kita mag-adjal, no? Di' na kita magtugna', mami na kita sin ready-made na. Di ba? Kaya tamu kabarangay, yan isab in hambuuk ha manga realidad. Ini kahapun, awn aku 500, 500, no? So, siyulayan ku, nanabu'. Nanabu' aku isab, agad na in, ibutang ta na agad na in sukay, so, kayman pilak, back and forth yadtu, ha. So, ini awn pa aku 450. Nami aku sayul, sayul batong, talong, ini ubus manga sibuyas, kamatis, kahapun na, kahapun ini. So, in biyayaran ku, katan-katan natu' iban sin manga pechay, iban kuwan, 200, 270. Awn na ini sayul, unu yan, lamud-lamud, no? Awn na yadtu. Pag-ubus, nami aku ista'. So, 270 plus, nami aku ista' hangka kilo tulay, no? 180. Pila yadtu? 270 plus 300, no? So, 450. 450. Pag-ubus, nami lana. Away na, jukup na. Oo, so, I mean, simubra pati 100, so 600 tuud yadtu. Oo. So, pero kabarangay lamayun mu isab yadtu pila kuwan, no? Makapila kaw yadtu isab magtugna'. No? Ini, sa' bang kaw yadtu nami isab amun manga ready-made, na in 400 mu yadtu, ha, makaminsan da. Hambuuk kaunan da yadtu. Oo. Yaun ini, mataud na tuud nagbago, kabarangay, no? Yaun, sa' kita' mu hambuuk da in way nagbago in situation ta biya' yaun. Ha? Kamusta? No, laung nga di, ayaw mu laung niya, no? Di ba, in tau. Ini maluhay laung niya bissarahun sa' mahunit mu bang hinangun. Sa' bang kaw isab way hinangun, di' kaw kaulian. Di ba? In sakit atay na niyananam ta, no? Amun pagkakananaman ta biya' yaun, atawa in dukal na diyara mu biya' yaun, kabarangay, di' tuud yan kaubatan. Bang mu di', I mean, di' tuud yan kaulian, bang mu di' paubatan. Ha? In dukal, in inggit, no? In, yari nga, no? Awn duwa magtaymanghud. Pila tahun na sila hindi nag-uusap, no? Way tuud, di' sila magbichara. Sa' sibu' sila. Ha? Ikaw biya' yaun, no? Aku, kahit naman sino, di ba, naghihintayan. Oo. Naghihintay tayo na dapat siya yung mauna, bukun aku. Di ba, biya' yadtu yan? Oo. Siya dapat. Ini sampay ha pagtagaran, sampay tahun na in lumabay. Kita' mu hambuuk ha manga addat sin manusiya', no? Bang mu di' hinangun biya' yaun, sige-sige mu yan patagarun. Mag-abut yan tahun. Di ba? Maabut yan tahunan. Di' mu na, sampay di' mu na katumtuman. Minsan hanggang hindi mu na maalala. Di' mu na katumtuman na ini subay mu mumusun, subay mu dayawun, di ba? Kitaun mu sadja, no? Tumingin ka lang sa mga nakapaligid sa'yo. Ay, ayaw na kaw magpalayu'. Ha bay na sadja mismo. Ha bay natu' na sadja mismo. Awn yan manga siguru 2 bulan na, 2 bulan na. Kitaun mu sadja ha lawm bay. Oo, obserbahi ba. Tabiya' isab ba, no? Bukun aku sa mangdaak. Pero obserbahan mu sadja. Nagtagna' yan, kunsum ku na hinangun. Next week ku na, ha? Next week ku na sadja hinangun yan. Sampay umabut na sadja kalupahan mu na. Di' mu na, ha? Di' mu na makuan. Di' mu na maasikasu, no? Di' mu na makarihilan waktu para dayawun. Sampay unu, umabut na sadja sin kalupahan na. Sampay umabut na sadja sin unu, ha? Di' na. Lumabay na sadja in tahun. Sa' kayngatan mu kabarangay, amun dumatung sadja in waktu, dayawun mu, dumatung sadja in waktu, kaingatan mu sin awn kangi', awn buslut, awn, di ba? Awn larak, awn pali', chinekrak, awn bagbag niya, bang unu. Dumatung sadja in time, ha? Amun takaran ta pa mag ini, inday ku sa bangkaya, no, sampay pa hikamatay. Pero di ba, awn time yan, maawn sadja in pagsulut-suluti bang mapatay na. Di'. Atawa masakit na. Didtu ta matali, no, waktu. Waktu in limabay, ha? Tahun. Sa' kakitaan mu, mapansin mu, no, kapag yung samahan, yung pamilya, yung pagkakaibigan, no, misan in hahinang. Kakitaan mu bang in hahinang sulut, sulut kamu, magaan in hawnu-hawnu hinang. Ha manga nagdurungug isab, no, hawnu-hawnu, especially bang ikaw in yan ha kataasan. Ikaw yung manager, ikaw yung head ng opisina, ikaw in magbutang atawa ikaw in mag-set ng example, no? Amun ini bukun pasal sin di', mabaya' kita sulut kita katan, kasi minsan di' mu talaga maipipilit na magkasundu' lahat. Pero, ha, awn isab mahinang ta, yaun amun maawn in kahanungan, no? Maawn in kasannyangan, di ba? Yung magkakaroon lang ng kapayapaan, di ba? Magaan yung, alam mo yun, no? In sitwasyon ha opisina, mahinang mu yadtu, no? Mahinang ta yadtu siya. Bang, unu, kita mismo in, amun sambat pa niya, ikaw in mag-set ng standard o ng example. Bukun ikaw in magpalaggu', sa' ikaw in magpupu', di ba? Ikaw yung, amun laung niya, oo, ini, ikaw in magpasulut. Oo, bukun ikaw in magpalaggu' sin problema. Kasi mayta', tahun. Ha? Tahun, minsan kasi laung niya pride. Oo. No? Kasi pangasubu ka barangay, mayta' tatauun, di ba? Mayta' kita magtau'. Oo. Ini, kaya tamu, yadtu nga, no, pwede kita masulut sa amun, di ba? Awn manga, may mga bagay talaga na hindi na pwedeng ibalik. Oo. Ha, bang tagna' yadtu, biya' pwede kita magkulit. Sa' pasal sin amun bakas kulit in nahinang sabab sin amun piyagsagaan, di ba? Bang tagna' yadtu, manjari kita magbus. Yari sadja realidad, no? Bang bakas tagna' yadtu, manjari kita magbus laung ta sin, sa' pasal sin in kiyapagkaluhan ta. So, bihaun, sulut na kita sa', di', iwasan ta na lang in magpabus sin. Di ba, may mga ganun, no? Alam mo yun, ano yung naging dahilan, yun yung iiwasan. Pero yung relationship, amun dihil katu'taniyu, no? Kaya aku magkahagad aku, dihil ini sin Tuhan, no? In parsugpatan awn kita, dihil yan sin Tuhan. Sa' amun mapulak-palik, no, makanat kita, amu yan in kabayaan sin saytan. Di ba, minsan kasi ganun, no? Yung relationship na meron tayo, actually, kung titingnan mo, kung ikaw ay, yun, mataud kaw koneksyon, makaan in kabuhi. Sa totoo lang, bukun koneksyon palakasan na tabiya' isab ba, bukun. Amun sawpama lang, ha, yaun, ini, aku, awn aku kakilahan. Ini, yari, story na lang, kuwan na, ha experience. Awn aku kakilahan, no? Way siya, way tuud siya, tabiya', manga nagdurungug, no? Pero yari, realidad sadja. Mabaya' siya maghinang. Di ha Zamboanga, no? Di mismo Zamboanga City. Mabaya' siya maghinang. Sa' yaun, ini, bukun ini adlaw-adlaw isab mag-happen, ha, baka awn nagdurungug duun, "Tuud, aku mabaya' aku maghinang," no? So, pero bukun ini adlaw-adlaw nag-happen, sa' amun nag-timing sadja ha time yadtu, ha waktu yadtu, naglalawag isab sila trabahante. Atawa naglalawag sila ini hisiyu mabaya' maghinang. Ini, okay. Mabatut siya maghinang. Sa' in problema niya, way siya katas, no? Way siya, hawpuun ta way siya nakatalus nag-school. Sa' mabatut siya maghinang. Ubus, nalaung ku kaniya, mabaya' kaw maghinang, sulay mag-apply. Sulay mag-apply ha manga, hawnu, baka awn naglalawag, no, na pwede mu paghinangan. Ini maluman. Maluman, amu laung ta mag-apply, no, maluman ini bukun biyaksa. So, ini malaggu' problema, di ba? Malaggu' problema. Pag'ubus, ini, yadtu nga, no? Siyulayan ku, no? Aku na in simuuk na nangayu' ini tabang ha manga kakilahan, ha manga bagay, kabagayan. So, nangasubu sa aku laung ku man, awn ba, manjari ba magkuan, no? Manjari ba maghinang duun kaymu? Biya' ini, biya' ini, biya' yan. Kabarangay, kabalikan ku, ha? In parsugpatan, no? In amun connection atawa in relationship. Di ba? Amun manga tau hibutang ha kabuhi' ta. Bang mu kita-kitaun, atawa bang mu isab hatihun, no? Di ba? Malaggu' in kuwan nila, no? Malaggu' in tatabangan nila ha kabuhi' ta. Mayta', mapagaan nila. Awn isab waktu ha kabuhi' ta mapagaan sin manga tau amun ini naawn in parsugpatan kātu'niyu. Bunnal niya. Bang mu kita-kitaun. Sa' bukun niya in kabayaan sin, hangkan na sasatung kita sin saytan. Bugtuun in parsugpatan yadtu para unu, para kita kahunitan. Awn waktu in nagpapahunit ha kabuhi' ta, bukun pasal sin mahunit tuud siya. Sa' pasal sin amun bug'at sin pangatayan ta. Ha? Kaingatan mu in tau yaun makatabang kaymu. Sa' pasal sin awn pagpangdada'. Di' ta isab kaingatan bang in kaingatan sin tau yaun na in ikaw nangdadada' kaniya. No, minsan kasi ganun, no? Hindi naman, alam ba ng taong yun na galit ka sa kanya o may tampo ka sa kanya? Alam ba niya? Kasi baka pangannal niya, okay kamu. Oo, yun pala, bukun na. Bukun kamu okay kasi awn kaw pangdada' kaniya. Kaya ini, bang kita magtagad manjari. Sa', kaya tamu aku, awn pagiyanun, sa' bu nagtatagad, isab, awn da isab kita subay hinangun. Ha? Awn isab kita subay hinangun. Kasi mayta', ini, awn waktu, awn time. Lawagun, ha? Bang manjari apasun, oo, kasi ha kawman kabarangay, di ba, normal. Labi na in manga daig bay. Ha, bukun sadja hat daig bay, no? Siyempre, pamilya, awn isab time. Ha hinang. Itungun ta in tahun. Ha, pila tahun na? Pila tahun na? Hangkan na nga ini, ha? Bang aku asubuhun, no, yaun, tahun na in limabay. Di' ku kaingatan bang masi-masi pa. Ini sayang in waktu. Ha? Kita' mu kabarangay, no, laung pa nga di, bukun sadja. Ha? Bukun sadja isab na, siyempre, amun laung pa nga didtu, in Tuhan malasa ha baldusa, sa' madugal siya ha dusa. Kita isab manusiya' kabarangay, no, amun, di ba, in nakarusa katu', ini, siyempre, bang siya nakarusa, awn isab time makarusa da isab kita. No? Bang siya nakahinang kasaan, minsan magkasa da isab kita. Hibutang mu in baran mu, bang ikaw biya' yaun, nakasa kaw. Sawpama lang ha, ini, yadtu nga, amun, nakarugtul kaw. Ikaw nakarugtul, ha? Bukun kamu nagdugtul. Iba yun, no? Iba yung nagkabanggaan, pati nakabangga. Ikaw mismu in nakarugtul. Di ba, since ikaw nakabangga, ikaw in nakarugtul, Mabaya' kaw magtuy unu? Ha, mabaya' kaw di' na palagguun. Ha? Di ba? Awn ba tau nakasa', mabaya' niya palagguun? Mabaya' niya magtuy unu? Sulutun. Di ba? Inday ku ha manga nagdurungug sa' aku nakasulay aku na, narugtul aku. Narugtul na aku sin kuwan sa sakatan, no, ha motor. Dugtul tuud, narugtul. Pagdugtul, ini, amun nakarugtul yadtu kaku', no, magtuy nanaug ha sakatan niya, magtuy siya imiyan. Ini, mabiskay kasi laung niya in dagan mu. Ha? Siya in nakarugtul, sa' aku in siyusun. Marayaw na lang isab, pagsarang-sukulan ta, no, kasi ha manga traffic enforcer, iban awn manga witness, baytaan sila. Baytaan siya na bukun, ikaw laung niya in nasa', ikaw in simud ha, bukun pa time para na lumapay ikaw. So, hawpun ta, ini, pag biya' yadtu awn manga witness, nangayu' isab siya maap. So, medyo hangkan na biya' way na naglaggu' tuud in kuwan, in problema kasi nasulut na magtuy, ha? Yaun, awn time kasi bang kita in masa', mabaya' kita maargabya, makuwan magtuy ba? Unu in pagtawag ini? Ma-solve magtuy, ma-settle magtuy, di' na kita magpalaggu'. Sa' in makainu-inu, bang in dugaing tau na in makasa' katu', ana di' pwede. Ha? Di' manjari. Oo. Hangkan na kabarangay, ha, yan amu patumtum sadja isab. Di ba? Katu'taniyu, no? Maluhay sa bissarahun, kabalikan ta isab, maluhay bissarahun sa' mahunit sa hinangun. Sa' hangkan na nga, mahalga' in amun awn magpatumtum. Di ba? Kapatumtuman kita isab, barakala, tahun na in limabay. Pila tahun na? Bang isab awn ha, bang wayruun, okay ra. Awn ba manga tau na ini nagdirihil bug-at ha pangatayan mu? Ha? Atawa awn ba manga tau na nagdirihil sakit atay kaymu? Ini pila ta, ha time ini kabarangay, pangasubu sadja isab ba, ini hisiyu yadtu. Kagunahan, manjari mu ba siya ini maapun? Manjari mu ba siya ini dahun na amun dahun magsulut, no? Dahun magbichara. Di' ta kagunahan na amun maagad in kabayaan ta. Ha, in mahalga' sadja didtu isab katu', amun kabutanan ta in bug-at sin, ha? Bug-at sin pangatayan. Na tahun na in limabay. Kaya tamu kabarangay, isab ba kabalikan ku ini wayruun in way tiyuud. Ha? Hawnu kita biya' yaun? Atawa hisiyu in manga tau biyutang ha kabuhi' ta? Awn yan maksud niya. In parsugpatan anughara dayn ha Tuhan. Ha? Pasal mayta' tali-taliun mu isab dugaing-dugaing in dagan sin pikilan ta. Dugaing-dugaing in pangaddatan ta. Sa' biyutang kita, ha, nahambuuk kita. Piyapag-agad-agad kita iban sin manga tau ini. In manga tau mismu, pamilya, bagay, kakilahan mu, bukun yan way tiyuud na biyutang sila ha kabuhi' ta. Awn maksud niya. Kita duwangan la sa maglaba. Kabarangay, adlaw-adlaw isab magkasa' kita. Ha? Bang kita isab adlaw-adlaw magkasa', bukun imposible, bukun mahunit isab na magkasa' da isab sila. Pasal mayta' sibu'-sibu' kita manusiya'. Samsam biya' yadtu isab amun ha kasaan ta, amu sa biya' yadtu in time atawa waktu isab mapatumtuman kita kabarangay na ini, ha, sari sa in baya' ta masulut magtuy, biya' yadtu isab in baya' nila. Masulut magtuy kita. Ha? Hangkan na kabarangay biya' yaun isab, dii ha program, no, panginduwaa ta isab na ini, muna-muna niya. Oo, pataurun, pahalgaun ta, no, in maawn in pagsulut-suluti. Pasal mayta' kabarangay in parsugpatan, awn kita, iban sin kaibanan, no, labi na biya' yaun, manga tau biyutang ha kawi' ta. Kita' mu ba, bang, ini di', okay, di' muna-muna taliun in manga naramun nagkalu, in manga naramun amun laung na nagkaroon ng mga misunderstanding. Okay, wag mu muna silang isipin, no. Taliun mu muna in manga tau amun sulut kamu. Amun manga tau yan biya' yaun. Ha? In manga tau iban mu biya' yaun, no? In manga pamilya na kasama mo ngayon. Tingnan mo lang yung ganda, no? In dayaw, in gaan. Ha? Minsan mahunit, kahit mahirap, kahit medyo mabigat yung sitwasyon, pero pag okay yung relasyon mo sa bawat isa, no? Amun sa mga taong inilagay sa buhay natin, ha? Amun mga tau dihil katu', no? Biyutang ha kabuhi' ta biya' yaun, hawnu kita. Bang mu kakitaan, ha? Minsan biya' diin in buggat kabarangay, awn paggaan niya, no? Magaan siya. Ini, correct me if I'm wrong, no? Amun ini, di ba? Sa kakitaan mu, bang in ikaw, iban sin manga daig bay mu, atawa hisiyu ka duun. Bukun kamu sulut, sobra. Ha? Adlaw-adlaw. Wayruun pa kaw hinang unu iyuulinan sa malaul na in baran. Ha? Bukun ka. Sa' tiyatahanan ta sadja. Tiyatahanan ta. Hangkan na kabarangay laung pa nga di iya, yaun ini muna-muna niya, no? Tumtumun ta. Ha? Adlaw-adlaw, waktu pa waktu, kita makarusa da isab. Ha? Adlaw pa adlaw, waktu pa waktu, magkasa' da isab kita. Di ba? Araw-araw, oras-oras, no? Nagkakamali din tayo, nagkakaroon din tayo ng kasalanan. Sa' biya' yadtu in ulung sin Tuhan isab, biya' kita masi nagnanapas, buhi' pa kaw ha manga waktu ini, buhi' pa kita. Ha? Ini pagpatumtum na yadtu, no? Mapatumtuman kita. Sin ulung isab sin Tuhan, masi-masi pa. Ha? Masi-masi pa isab kita kiyaulungan, hangkan na yari pa. Kabarangay, ini bang ta isab kaingatan atawa kaingatan iban sin kiyahatihan, na in unu awn kita biya' yaun, ulung sin Tuhan nagpapanjari, adapun isab ba, makarihil isab kita. Ini amun maingat isab kita. Ha? Dumihil, ini kaampunan, iban amu laung ta magpaawn kasannyangan. Ha? Manga kabarangay, yaun in parsugpatan dihil sin Tuhan na supaya tumabang magpagaan sin kabuhi' ta. Sa' pasal sin di' mabaya' in saytan na in kita isab sumannyang, in kita isab makananam laung ta amun kagaanan, no? Amun magaan in parasahan ta. Pasal mayta' in bunnal niya, no? In kabayaan. Ha? Amun kahunitan kita, ha, in kabayaan amun mabinsana' kita, di' sa mabaya' sin masannyang hangkan na. Ha? Sasatun niya kita, kangiyuun niya, larakun niya, lubuhun niya. In parsugpatan, iban sin manga, ha, sila, amun dihil, biyutang isab sin Tuhan ha kabuhi' ta. Para mayta', para di' ta kakitaan in lingkat, ha? Sin anughara pahala' isab, no? Lingkat sin kabuhi'. Bang kita sulut iban sin, ha, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya, papagkahi, no? Ini in lingkat, in gaan. Kasi mayta' mas magaan. Magaan in kabuhi' bang kita isab sulut iban sin manga, ha, kakasi, iban sin manga kalasahan. Manga kabarangay, ha adlaw isab ini, amu yan in biya' manga maniyu'-tiyu', patumtum isab katu', yaun mura-murahan, no, amun awn isab, misan da kuman tiyu'-tiyu'. Ini laung niya sawa, iban gaan, kiyarihil isab in program Radyo sin Kawman. Aku isab Yuto Mubin, mangayu' isab ampun, maap, no? Bang awn isab biya' manga Limawi. Way isab nagpasaula-ula, nagpatumtum sadja kami. Manga kabarangay, kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran. Duwaa namu' isab, no, anughara, pahala' isab, pahambuuk-pahambuuk pakaniya-pakaniya. Hirihil isab sin Tuhan. Maulung iban makasi. Yari isab in program ta, daran-daran nagpapatumtum, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' taniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Aku Yuto Mabin. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, magsukul isab pa katantan. Ayan, manga kabarangay, unu in manga lamay ta? Pakansum man, ha? Mura-murahan sa makapagsama-sama kita balik kunsum. Same time, same station. Magsukul isab ha co-pilot ta kan Kuya Pons, iban sin chief tech ta kan Kuya Meng. Magbalik aku Yuto Mabin. Kamaya' kamu daran. Mahuli magsukul. Wassalam. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin. Walay luna' ngari kanatu' ang manga hinimung sugilanun alang sa pagdaut sa atung igsuon. Magatug-an kita sa matuud. Kay sa dihang ikaw magasulti sa kamatuuran, magabunga gaid kana og panagkauyon. Maingun man si Santiago, nagsulat mahitungud usab niining manga butanga. Matud pa niya sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 16, "Kay kung hain ang kasina ug ang espiritu sa pagkabahin, adtua usab ang kagubut ug ang tanang mangil-ad nga buhat." Ug ingun gaid ni ana ang nahitabu' sa kinabuhi' ni Ananias ug Safira, manga higala ug kaigsuunan, nga sa ilang paglimud sa iglesia, misangput sa kagubut. Ang mensahe nga atung mapatalinghugan karon, magahisgut sa pagkamatinud-anon ug sa pagkamaayo nga gikinahanglang igakinabuhi' sa matag magtutuu ngadtu sa iyang manga kaigsuunan. Kini atung mabasa sa ikalimang kapitulo sa libro nga Nehemias. Ang manga pagdaig angay lamang gaid sa atung buhi nga Dios. Kun sa pagkakaron, wala' pa kamu nakitang pag-uswag diha sa inyong pagpaningkamut, ayaw kamu og